Mapabulig ko lugod kami kun diin ka hito nagpatato. Aw, ha siing, kuya. Pagsulod mo dida, maligo ka ha tuo. Pagtuo nimo, mapawala ka liwat. Tas may gutiay nga buho, masulod ka, maligo ka, wala, diretso. Ano? Malipong ka man nga magtutdo. Karuyag ko ita, madali la nga. Kun wala, wala, tuo, tuo. Aw, may-ada ito madali nga pamaagi, kuya. May-ada ka dida 100? May-ada. O, 100. Hala, sige, sige. Tara, uupdan ko kamo para malaksi kita. Ay, pagtinawag kita dinhi kay ano? Nagbubugiot. Ano? Tawo. Kadiin man kita matabok kasi may taragian. Ngadi kita. Dinhi kita tabok. Ha? Dinhi. Ayaw gad kita dida. Bangin kita dinhi madakop ita pantato, ibarayad hita pagtato, bangin maibanan. Ayaw, ayaw, didi kita. Diba? Ayaw, balik kita, balik. Ano ngani, kuya? Kanina ka pa man nagkikirita, ha? Ate. Nagugutiayan ka gad ada ha akon. Pasensya na, ate. Na-idol gad la kita imo tato. Mapakiana lugod kami kun diin ka hito nagpatato. Papatato kunta kami. Aw, amo la ngay-an. Didi man, kuya. Pagsulod mo dida, maligo ka ha tuo. Pagtuo nimo, mapawala ka liwat. Tas may gutiay nga buho, masulod ka, maligo ka, wala, diretso. Ano? Malipong ka man nga magtutdo. Karuyag ko ita, madali la nga. Kun wala, wala, tuo, tuo. Aw, may-ada ito madali nga pamaagi, kuya. May-ada ka dida 100? May-ada. O, 100. Hala, sige, sige. Tara, uupdan ko kamo para malaksi kita. Sunod, sunod. Dinay. Ano? Masirom man dinhi. Masirom kay ano, nahadlok ka? Parehan na dito sa Orquita, eh. Kay inaagian, mga magpapatato ka, kay manahadlok ka it mga eskina. Pasay pa didingin pagtatuan ka na. Adi man, kuya. Amo ini hiya. Oh, asya na ngay-an ini. Asya ini hiya, Siing Tato. Siing Tato. Oo. Dinhi ini pagtatoa. Oo, dinhi ini, dinhi. Dinhi nagpatato. Pagtuktok na la, sir. Oh, sige, sige. Pagmaupay na la. Sige. Oo, thank you, thank you. Ada, sige, makadi na ako. Maupay. Oy, ano iton? Bossing, maupay nga oras, inin. Asa dinhi ta patatuan? Eh, asa dinhi? Ano man? Magpapatato kunta kami nga duha. Hala, hala, kada, kada, sulod. Lista it iyo ngaran para contact tracing ini. Hala, sige. Surat, surat. Maaram ka magsurat? Tab mark na lang, hindi ka hibabaro. Alcohol la anay. Mahirap na. Sino? Proper. Okay. Ha? Nasunod nila kami hiton. Nasunod kami mga maupay dinhi nga patatuan. Ano ba, bossing? Pipira kamo dinhi nga nagtatato? Duduha kami. Kay man usa? Di nagti-take out hin pagkaon namon nila nga panihugto. Hala, diri la kamo, kailangan ko timan didi mga gamit. Sige. Kuya Lags. Oh. Yakit oral ko. Ay, sige ga. Kita ato nga lalaki. Oo. Sige, ikaw na la ito, no? Ika, total, mamagurang ka man ngani ha akon. Senior, seniority man ini, mama senior ka man ha ak, sige. Kay ikaw dida ito una. Bossing, ano? Ano, ano, ano? Ano ida? Napapansin ko it imo yinapnan. Pareho man taga didto ha amon didto ha Este. Hin taga didto tak nanay, ha Este. Ngayon, nakataklowan, trabaho. Pero parang tato ka dinhi. Ah, presumption. Taga. Puri gahini kay kita kilala nga mga paragtato. May-ada da mga tato, hi ikaw wara. Paano man ini, Edgar? Kumbinsido ka na nga asya it magtatato ha imo? Sige, kay taga didto ha aton. Kababayan. Kay hala, hi ako. Sige, hala, hala, ano man? Hi ako, pag-uhulton ko la it im usa kay asya na nakikinanhi ha Tacloban, karuyag ko it magtato ha akon, taga Tacloban. Eh, di pag-iiha, adi na iton. Hala, sige. Ano man, it klase nga tato, ano it karuyag? Wala pa kita ako. Tagpira man iton presyo, tato? Ha? Ini, kun ini, pardangaw, kada dangaw ini, mga ini nga klase, 7 mil. Yadi nga may kolor, 8 mil. Kamahal ya. Kay para mating budget. Para mating kwarta. 3 mil. Sige. Bisa la two five, ini, pwede na. Ano ito? Ano ito nga tato? Ano ito nga design? Dragon gad iton. Ganito akon. Ganito ak duga para kitaon. Makapira ka na pagpatato? Yana pa gad la. Atar. Ayaw hit daghan, pransuon. Pransuon. Ibutang. Hala, asya ngani it daghan. Diri la ta kalugtot. Asya, asya maupay. Ika, bossing, ayaw ka pagbibinot hit nagpapatato. Karuyag niya diri hit daghan, dapat daghan. Ay, Sam, Frida, didto kami ta sa magpapatato. Ah, maraming istorya, barato na ata sukot. Hala, sige. Tatuit niyo dida. Yadin, asya na ini trangko pa ini nga pagtatuin. Ano pag nakin kalugtod, oy. Iton. Sobra iton. Ano, matikang na kita, ha? Sige. Relax la, relax, ha? Nasiring ka an im upod, ti palit la hin pagkaon. Ay, ano mahiton. Ano na king oras ka tatatuan hini? Pagkaiha niya kit nga pagtinato. Pabay-an la it para maupay. Bisan pitagian usa ka semana. Basta maupay la. Pero pupulido it tato. Ora ning para-para. Ay, kiwa. Ay, hiwi na matakpuan didi. Ma. Ah, ano? Pag makin-espeho, ikaw la. Kun iya na gadi di kat pagkulaw it espeho, ngin haman na. Madali na. Di wala it kiwa dida, basin mahaman. Hala, hala, hala. Atara, inya im tato. Ano ini? Naalin? Ah, siring ka ito, nim na magliliniba. Iya. Butang igen, yadi, mga kulo-kulo, dida. Ay, nagdi pa mahuman. Yan, hey, butang didi hin ikog. Tuhaya ta ikog. Talaga. Hala, hala, tuhaya ito, ha? Dili na, bossing. Pinamatangan ko na hin kulo. Ayos na. Payo na nin aringasa, ura nin kaayos, oh, may-ada na mga kulo. Yada, pagbutang na la hin sungay, may-ada na ngani kiray. Ano man ini kamo? Ano man ini kamo? Ano, mapatato kamo? Asya ini ta karuyag nga magtatato ha akon. May mga tato, diri parsiti ini nga imo usa nga wara ngani tato, bisan ngani dida pinit wara. Kay ano adi ka? Kita daw ako ini. Ano no? Ba, agod man, ganit. Double murder niya nga imo trabaho. Kuya, malaniyo ito. Gusto namin taxi ni sir, eh. Di kadamon si Pinon lugod didto gawas. Waray ka lugod. Ay, ari nga, sir, pag-repair na la, rin one five.